Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu köpeklerde zehirlenme. Hepimizin çiftliğinde, bahçesinde yavru ve yetişkin bir sürü hayvanımız var. Bunlara yıllarca emek veriyoruz çoğuna. Hepimizin belki en değerli gözdeleri. Herhangi bir zehirlenme durumunda bu kötü niyetli bir insanın köpeğinizi zehirlemesi olabilir. Elinizde olmayan bir hayvan sokması, ısırığı sonucu olabilir. Köpekler zehirlenebiliyor. Bu zehirlenmelere karşı mutlaka dolabınızda bulunması gereken 3 ilaç var. Bunlar sırasıyla atropin, betakort ve diüril. Atropin kuvvetli bir antidottur. Betakort bir kortizon, diüril de idrar söktürücü. Bu üçü elinizin altında olduktan sonra zehirlenen köpeğinizi %80 ihtimalle kurtarırsınız. Bunların oranlarından bahsedeceğim ama bunları düzenli olarak zehirlenen köpeğe uygulamanız dahi köpeği bazen kurtarman yetmeyebilir ama şuna inanın, siz veterinere götürene kadar köpeğin hayatta kalmasını sağlar. Daha sonrasında dizlerimizi dövmemize gerek yok. Bunların elimizde altında olması her köpek sahibi için şart. Atropin, buraya notlarımı aldım. Arkasında normalde ilaçların kullanım dozajları yazar. Nasıl kullanılacağım. Buradaki hesaplamaları belki yapmak bazı arkadaşlara zor gelebilir diye 70 kilo bir erkek köpek üzerinden ben bu dozajları hesapladım. Size de bunu paylaşacağım. Acil bir durumda uygulayabilirsiniz. Atropin dediğim gibi sadece deri altı yolla köpeğe uyguluyorsunuz. Ve 70 kilo bir köpek için enjektörle 3,5 mililitre. Vetakort ise arkadaşlar kas veya deri altı olarak uygulayabiliyorsunuz bunu. Fark etmiyor ama genelde eğer mümkünse, yani yapabilirsiniz deniyorsa ilacın arkasında kas içi yolla bunu uygulamak ilacın etki etmesi adına süreci hızlandırır. O yüzden kas içi olmasını tavsiye ediyorum. Betakort'ta 70 kilo yine ortalama bir köpek için enjektörle 2 mililitre. Diüril ise arkadaşlar sadece kas içi. Bunu deri altı yapmıyorsunuz. Sadece kas içi. Yine dediğim gibi 70 kilo bir köpek için 3 mililitre. Aynı zamanda zehirlenen yavruları da kurtarabilirsiniz. Ben akrep sokması sonucu zehirlenen bir köpeğimi kurtardım. Özellikle veterinere uzun bir süre ulaşamadığım takdirde bunları uyguladıktan sonra yaklaşık 3-4 saat boyunca ben onu yetiştirene kadar hayatta kaldı. Çok küçük olmasına rağmen, o yüzden mutlaka bunları dolabınızda bulundurun. Çok pahalı ilaçlar değil ama bir gün mutlaka işinize yarayacaktır. Son bir kez bunları kameraya yakından gösterelim. Biraz yaklaşıp çekebilir misin? Bunları mutlaka alın ve dolabınıza koyun. Eğer benim verdiğim ortalama oranları kullanmak istemezseniz de ilaçların kutuların arkasında uygulama dozajları ve nereye uygulayacağınız yazıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi akşamlar.